So, i-brush kit natin siya with this. Ano? Yan, insert mo lang siya. Yan. Ako masakit niya. Hindi, oh. Tapos toothpaste. Yan. Kunti lang. Tapos, i-on lang siya dito. Ayan. Mahina. Tapos malakas. Pangalawang pindot. Soft. Comfortable. Ganon. So, level up yung volume. Hindi naman masakit, oh. Kala niya masakit. Yan, yan. Sige. Ugat. Yan. Ah. Nakakapigil. Dala, dala. Isa pa. Hindi pa matapos eh. Mayos. Ganun. Lapit ko lang yan. Ganun. Diba? Yung sakit. Kala niya masakit. Smooth na, smooth. Malinis. Ting. Ting. Linis. Smooth. Masarap.